Jotono no lam sugani channel kai tomuno no rokani channel no subscribe khlaiya ko kai subscribe khlai ready ang ketal job advertisement ta online information related videos na ga phaidi tini kaisa ketal notification alenai amo rojaka IBPS ni bukhakte abo kai SBI bank ko je clerk kai junior associate talangjakna tongmani abo norok form fill up khlai kai norok o video no paithak jorate nai tongdi ang o video ni description to link ri nai norok link ko thangka kai no om hai page khuluk nai o jaga o sajak tongo requirement of junior associate customer support and sales o jaga o state bank ni bukhakte rijaka abo kai norok ni exam ni admit card abo 12 tarik January 2024 jora norok admit card download khlai manai o jaga o login o thangka kai norok ni registration number tai date of birth roi norok oro captcha roi login khlai nai mano login khlai nai kai norok ni exam bo jaga o ongnai tai norok koita o norok ni exam time abo jotono admit card o mention khlaijak tongo bini rok norok thangai nai di ang o video ni description o ri ruana o je official website ni link tai download khlai janai kai norok thangai nai di tomung norok apply khlaijak kai petinin bagam sunong sitong jotono no hambai